Hello, Mising réngam, appíng kolop kumpasudung, Hi Fi Papu here YouTube channel sopé. So, Mising réngam, nolu tu thumbnail aru title ém kala nolu kindung oi bopé. So, Mising réngam, nolu kolop lupa binam légapé ngo video sém boma bitungku. Odok légapé so, Hi Fi Papu here YouTube channel sém appíng subscribe biteka sémpin video panam légapé. Odokké Mising réngam, agom sém lumangopé video dém start bomla. So Mising réngam, nolu tu kinla dung, Borhamukh Ukoti dolu do mane sé bag sé lendung, odokké so guys, appíngé Mising réngam nolu kolopé ngo lupa bidung, appíngé abodan sulangka. So jate niki arík ísing ko mokapé gígomsin abodan sulang, silulo ba ísing ko tagopé mílo aipé abodan sulangka, abodan suma mílo sumyo ayangé kamang émdak, iki dokké ayangé kamang émdak ei, émpila so appíngém ludung, so habodan sulang, pura habodan lang, ngo Mising réngam tani, ngoluké Mising éddíko duji édémé luin sudung, odokké so, video, odokké bulu mane yumé do, mane yumépé mane bulu yoktung katok, odokké japang, jikunu yoktung katok bomnam, mengo bomnam sidung, odokké sé video sém kalík polai, odokké boma bitungku sé video clip sém kalík polai. Yo manane dantoriyé bíkkédé. Ngokkédan ponse guys. Odokké so Mising réngam nolu tu video dém katoi bopé, aipé mane posokandak. So nolu tu malok longkon ké video katoi bopé Jorhat lokké dém. Émpila so Mising réngam nolum ngo kumdan na ludung. Aíké Mising ko, Mising ao kom na lubidung. So appíng abodan lang arík gíkolo ba selu do ísing ko takolo ngoluké Mising tanié ngolu ísingém tala apiné matparu dagi émpila so, émpila abodan sulangka pura mane bag dé okolopé gípíng kaso okolopé gípíng maso lupila ma, kintu éddíko Mising ngoluk Sodiya tokké Buroli ipé duji. Édé Mising tani kírí dé ba appíng abodan sulangka jate niki gídak do. Odokké so Mising réngama nolu tu katoi bong video dém. Odokké bulusin mane ondia do nitom lukap gídung émda. Émpé ludak do mane bag dokké mane dumsík dém mane yalo dém kaik tomda kapa tomda émpila yo bag komalang émna bulu jatak kutakla yoktung katom bomla bulu mengong kamda. Odokké so bag dé yokpak kamda. Odokké Mising réngama édé bag dé okolopé gíka sungulun kinma émpila abodan sulangka nolum ngo lupa bidung. Odokké Mising réngama video dé sowong aboi. Odokké video dém kap katoji like, comment, share. Ajon aru lopé jiman pare share toka sé video sém.